Halo teman-teman, kembali lagi di JTech ID bersama saya Angga Wiguna Saputra dan selamat datang untuk kalian yang baru bergabung di channel JTech ID. Untuk kalian yang baru menemukan channel JTech ID, jangan ragu, langsung saja bantu tekan tombol subscribe-nya agar kalian juga dapat mendukung channel JTech ID agar semakin berkembang. Dan di video kali ini saya dapat kiriman barang, yaitu dari Armageddon Indonesia. Terima kasih telah mengirimkan satu produknya untuk bisa kita coba ya. Dan ini Armageddon mengirimkan satu keyboard SMK12R. Nah, yang mana SMK12R ini adalah salah satu low profile mechanical keyboard. Jadi buat kalian yang suka dengan keyboard mechanical yang tipis-tipis, yang slim, yang low profile, ini mungkin bisa cocok untuk kalian dan simak terus video ini ya. Jadi keyboard Armageddon SMK12R ini adalah salah satu keyboard mechanical yang low profile, yang mana di sini berukuran atau size-nya itu adalah full size yang memiliki numpad. Jadi untuk kalian para gamers nih yang juga membutuhkan keyboard ini untuk digunakan bekerja, untuk digunakan untuk belajar atau untuk mengolah data ya, seperti saya juga jika bekerja untuk mengolah data saya masih memerlukan numpad. Jadi kalian juga bisa ambil yang full size seperti ini. Nah, jadi apa sih kelebihan dari keyboard ini? Yang pertama di sini dari bahannya dulu nih. Dari bagian depan atau bagian atasnya ini, bahannya ini terbuat dari seperti metal ya, atau ya seperti metal lah di sini ya, metal besi seperti itu. Jadi membuat ini tuh tampilannya juga makin garang dan jadi agak berat ya. Dan untuk bagian belakangnya terbuat dari plastik. Jadi hanya satu bagian saja yang terbuat dari metal, dan ini tuh membuat keyboard ini jadi tidak bisa dipelintir sama sekali ya. Jadi sangat kokoh ya ini. Dan ini tuh jadi membantu ketika kita gunakan misalkan untuk gaming, apalagi buat kalian yang gamingnya hardcore gitu ya, sampai bergeser-geser. Nah, ini tuh akan meminimalisir karena dari beratnya sendiri itu agak susah untuk bergeser. Ditambah lagi di sini penggunaan karet di bagian belakang ya. Ada 4 buah karet di bagian belakang yang mana di sini juga membantu agar tidak mudah bergerak. Dan tentunya di sini ada adjustable untuk keyboardnya, dan terdapat sebuah karet lagi yang jika misalkan di-adjust nanti untuk keyboardnya tidak mudah bergerak juga. Jadi ini fitur-fitur standar aja ya. Nah, lalu kita masuk ke keycapnya. Untuk keycapsnya sendiri di sini kalau kalian perhatikan, ini memiliki bentuk yang lebih tipis dibandingkan keyboard atau keycaps keyboard yang seperti lainnya ya. Karena ini memang keycaps yang low profile ya. Dan gak hanya itu, untuk switchnya pun di sini menggunakan switch yang low profile, dimana di sini menggunakan Autemu. Yang saya dapatkan ini adalah Autemu Black. Sebetulnya di sini ada 3 varian ya, atau 3 pilihan switchnya, ada Autemu Black, Autemu Blue, dan Autemu Red. Tapi yang saya dapat di sini Black. Jadi penggunaan keycaps dan juga switch yang low profile ini membuat kita ketika menekan keyboard ini menjadi lebih reaktif atau responsif dibandingkan keyboard biasa pada umumnya. Jadi ini akan sangat cocok juga untuk kalian yang butuh kecepatan seperti bermain game kompetitif, ini akan cocok juga untuk kalian. Dan untuk urusan RGB-nya rasanya sudah jadi standar. Dikala ini untuk keyboard gaming wajib ada nyala-nyala RGB, dan di keyboard Armageddon SMK12R ini tentunya sudah ada nyala-nyala RGB yang bisa kalian atur melalui software ataupun melalui keyboardnya langsung. Dan untuk melalui keyboardnya langsung kalian bisa tekan tombol function dan juga insert untuk mengganti mode-mode RGB yang ada dalam keyboard Armageddon ini, dan modenya cukup banyak, kalian bisa sesuaikan dengan selera kalian. Tak hanya itu, kalian juga bisa mengatur untuk mode RGB di mode gaming. Kalian bisa klik function dan juga angka 1 sampai dengan angka 5. Di sana juga banyak tombol-tombol yang bisa digunakan untuk kalian memudahkan saat bermain game. Dan tentunya untuk pengaturan RGB tidak hanya dari keyboardnya saja, kalian juga bisa mengaturnya dari software bawaan Armageddon yang bisa kalian download dari websitenya. Dan untuk link downloadnya mungkin saya akan simpan di deskripsi aja ya. Jadi di softwarenya bawaannya ini kalian juga bisa men-setting berbagai macam mode RGB atau nyala-nyala RGB, atau misalkan satu persatu kalian ingin mengganti warnanya, itu juga kalian bisa di custom sesuai dengan keinginan atau selera kalian. Dan untuk kalian memfungsikan makronya juga kalian bisa. Jadi kalian bisa setting lah, tapi kalau saya lebih seneng untuk men-setting RGB-nya lewat keyboardnya langsung. Itu kan pilihan dan selera ya. Oh ya, di paket pembeliannya di sini terdapat user manual, ada 1 kartu garansi, dan juga ada keycap spooler, switch spooler, dan 3 switch cadangan yang mana diberikan mungkin untuk jaga-jaga saja ya.
Jadi untuk switchnya ini diklaim bisa sampai 50 juta klik. Jadi ini cukup lama sampai 50 juta klik ya. Harusnya sih nggak rusak ya. Tapi di sini Armageddon memberikan cadangannya 3. Jadi ini tuh tadi ada 3 varian ya. Ada Autoemu Black, Autoemu Blue, Autoemu Red ya. Yang mana semuanya ini switchnya itu low profile. Dan karena ini Autoemu Black, mungkin kalian penasaran bagaimana sih bunyinya dari Autoemu Black ini. Mari kita dengar dulu ya untuk bunyinya. Nah, kalau dari switchnya sendiri sih, saya pribadi lebih seneng yang blue switch karena lebih berisik gitu, tak tek tok. Tapi yang black ini kalian juga bisa jadi opsi, misalkan untuk kalian yang seneng sampai begadang, kerja malam atau bermain game malam-malam gitu ya. Jadi nggak terlalu berisik juga ya untuk kalian yang misalkan di rumah mungkin ada anak kecil atau misalkan ada orang tua kalian ya, jadi nggak terlalu berisik lah untuk digunakan misalkan sampai malam-malam bergadang berlarut-larut malam, tapi masih enak buat menemani kalau kalian bekerja malam gitu ya sambil ngetik, jadi menghilangkan rasa ngantuk kalian gitu, masih ada bunyi-bunyinya lah, masih enak gitu ya. Oh ya, dan untuk harganya di sini keyboard SMK 12R ini dibanderol dengan harga 500 ribuan atau 580 ribuan ya, plus minus lah. Kalau kita lihat di official Armageddon, untuk pembelian SMK 12R ini kalian akan mendapatkan 1 buah mouse gaming. Jadi cukup menarik ya. Kalian beli keyboard low profile mendapatkan 1 mouse gaming ya. Ya cukup jadi pilihan lah. Jadi ngomong-ngomong soal harganya, untuk kelas low profile ini sebetulnya harga segitu udah cukup murah sih. Karena kalau kita lihat merek-merek lain harganya memang udah di atasnya. Jadi tergantung lagi pilihan kepada kalian, apakah ini worth it untuk kalian atau seperti apa ya. Silahkan tuliskan pendapat kalian di kolom komentar. Mungkin itu saja video dari JTK ID kali ini. Bersama saya Angga Wisnu Saputra. Salam JTK ID. See you.